Feria quarta infra hebdomadam trigesimam per annum. Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eques lexio sancti evangelii secundum Lucam. In illo tempore iba diesus per civitates et castella docens et iter faciens in Jerusalem. Aid autem illi quidam. Domine, Pauci sunt qui salvantur ipse autem dixit ad illos contendite intrare per angustam portam qui a multi dico vobis querent intrare et non poterunt cum autem surrexerit pater familias et clauserit ostium et incipietis foris stare et pulsare ostium dicentes domine aperi nobis et respondens dicit vobis et nesi vos un desitis dunc incipietis dicere manducavimus coram te et vivimus et in plate nostris docuisti et dicet de loquens vobis nesi vos un desitis dicedite a me omnes operari iniquitatis ibi erit fletus et stridor densium cum videritis abram et isaac et jacob et omnes profetas in regno Dei, vos autem expelli foras. Et venient ab oriente, et occidente, et aquilone, et austro, et acumbent in regno Dei, et exces sunt un novissimi, cui erunt primi, et sunt primi, cui erunt novissimi. Verbum Domini. En aquel tiempo Jesus, de camino hacia Jerusalén Recorría ciudades y aldeas enseñando. Uno le preguntó, Señor, ¿serán pocos los que se salven? Jesús les dijo, Esforzaos en entrar por la puerta estrecha. Os digo que muchos intentarán entrar y no podrán. Cuando el amo de la casa se levante y cierre la puerta, os quedaréis fuera y llamaréis a la puerta diciendo, Señor, ábrenos y él os replicará, no sé quiénes sois. Entonces comenzaréis a decir, Hemos comido y bebido contigo y tú has enseñado en nuestras plazas, pero Él os replicará, No sé quiénes sois, alejaos de mí, malvados. Entonces será el llanto y el rechinar de dientes cuando veáis a Abraham, Isaac y Jacob y a todos los profetas en el reino de Dios, y vosotros os veáis echados fuera. Y vendrán de oriente y occidente, del norte y del sur, y se sentarán a la mesa en el reino de Dios. Mirad, hay últimos que serán primeros y primeros que serán últimos. Palabra del Señor. Kai diaporeu eto katapoleis kai comas didascon, kai por eian poiumenos ais Hierosolima. auto kyrie, ei oligoi hois Ο δε προς αυτούς, αγωνίτσεστε εις ελθέν δια τε στενές δύρας, ότι πολλοί λέγω χειμήν, τσετέσουσιν εις καί ούκ εις χίσουσιν. Αφού αν εγέρδε χω οικοδεσπότες καί αποκλείσε τεν θύραν, καί άρξεσθε έξω εστάναι, καί κρούεν τεν θύραν λέγοντες, Κύριε, ανοίξων χεμίν, καί απόκριθέης ερέη χυμίν, ουκόιδα χυμάς πόθεν εστέ. Τότε άρξεσθε λέγειν, εφάγομεν ενώπιόν σου, καί επίωμεν, καί εν τα εις εδίδαξας, καί ερέη λέγον χυμίν, ουκόιδα χυμάς πόθεν εστέ απόστεται απ' εμού πάντες εργάτα αδικίας. Εκεί έσται ο κλαουθμός και είχε ο μπρουκμός των οδόντων, όταν όψεσθε Αβραάμ και Ισαάκ και Ιακώβ και πάντας τους προφέτας εν τε βασιλέια του Θεού, χυμάζδε εκβαλωμένους έξω. Και έξουσιν από ανατολών καί δυσμόν, καί από βορρά καί νότου, καί ανακληθέσονται εν τε βασιλεία του Θεού, καί δύ εισήν έσχατοι, οι έζονται πρώτοι, καί εισήν πρώτοι, οι έζονται έσχατοι. Ο λόγος του Κυρίου. Dominus Bobiscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Opto vos videre cito.